Söyle Adem. Cihangir abi, ben geldim. Futbolcu Hakan'ın evinin önündeyim abi. Tamam, gelmek üzereyim. Etraf nasıl? Sakın abi, hareket yok. Site uykuda diyeyim ben sana. Şu herifi Katarlılara hayırlısıyla sataydık da derdi tasası bitseydi. Abi hoş geldin. Bu Denyo maçtan sonra getirmiş kızı. 1 saat kadar oluyormuş kapıdakiler dedi. Kameralar. Varmış abi. Ayda bir siliyorlarmış. Çorumlu ne arıyorsun ortağım? İyidir Adem abi. Az biraz lafladık abi bu oğlanla. Yani Çankırı, Çorum buralar hep yakın yerler. Bu oğlan varmış girerlerken. Hangi blok? Ve blok 15. kat abi. Buradan abi. Pardon abi. Kayıtları çıkışta alacağım abi. Çankırı, Çorum, cibime korum dedim abi. Cihangir abi, durum felaket. Cehennem yaşıyorum. Her şey feliş oldu. Film gibi. Acayip saçma. Tamam, sakin. Ceset nerede? Abi ceset demeyin ya. Dünyam karardı. Kalk ayağa. Başka kamera var mı koridorda? Was? Var abi. Intelligent bina bu. Çok akıllı. Senin aklını severim. Geç içeri. Yürü lan, yürü, yürü. Obel. Adem, Buyur abi. şu kızın eşyalarını topla. Baş ya. Şu bana bak. Siz kulüpten çıkarken sizi gören oldu mu? Ya abi. İyiydi ya orada da. Fotoğraf çektirtmişler abi. Lan kimseye gönderdi mi? Ya bana gönderdi. Hatıra mahiyetinde tabii. Sen ne zamandır tanıyorsun bu kızı? Abi biz daha yeni tanıştık. Bizim ilişki falan yok. Benim elim daha kızın eline değmedi. Cihangir abi, imdat. İş böyle, vallahi ben bir şey yapmadım. Nasıl öldü oğlum bu kız? Abi ben banyoya gittim. Ben geldim, kız yatıyor böyle. Ölmüş. Nein. Lan nasıl ölmüş? Abi ben bilmiyorum ya. Abi darp izi falan yok ha. Abi kavga falan yok. Ne kavgası? Benim transfer var. Bu kız bana WhatsApp'tan mesaj attı. Ben de ona yazdım. Dedim ki golüm sana. Fürdik. Lan Hakan, kız ölmüş. Sen ne anlatıyorsun bana? Keine Ahnung. Geldim ölmüş ya. Lan bu kız ölüm ölü değil. Ayıltın şunu.
Tabii abi. O ne Adem? Eter abi. Eter'in sende ne işi var Adem? İşini yap Adem. Baş yani. Lan sen bu zilliyi bana diri diri mi gömdürecektin lan? Abi büyüksün. Ah, Zupa ya. Zupa. Kızı hastaneye götür. Baş abi. Lan sen de benimle geliyorum. Bu gece otelde kalırsın. Good abi. Doch. İstersen tesislerde kalarım. Oğlum nerede kalıyorsan kal. Gözüm görmesin seni. Adem, kamera kayıtlarını al, tamam mı? Kız burada ölmedi, hastanede ölür. Abi rahat ol. Ölmez bu kız. Gımıl gımıl yemin ediyorum. Şişt, bacım memleket nere? Hallediyorum abi. Gel. Ben bakayım. Amirim biz niye güveniyoruz bu suçluya? Bu güven meselesi değil. Birileri bu çocuğu işin içine katmak istiyor. Ben de yol veriyorum diyelim. Ya tuzaksa? Riske giriyorum. Ama bu içeride bizden birisi olsa doğacak riskten daha az. Yani bir zayiat olacak olursa bizden biri değil. Şuradan çıkaracağımız bir suçlu zayi olacak. Asıl risk bu işte. Kaan Karabulut'un zayi olmaması bana pek mümkün değilmiş gibi geliyor amirim. Bu yaşta hapse düşmüş biri zaten heder olmuş bir hayat yaşıyor demektir. Ben ona bir şans daha veriyorum. O bunu anladı mı sizce? Güleç bir çocuk. Kös kös oturmuyor, kahretmiyor, ayakta kalmak istiyor. Ne dedi biz çıkarken? Düşünmek istiyorum. Kararımı yarın söyleyeceğim. Hesap kitap yapıyor. Hemen atlamıyor, mesafe koyuyor. Bu iyi. Hoş geldiniz Cihangir Bey. Cihangir. Aslanım, oğlum. Hoş geldin. Senin şu nişanlının hali ne? Suratını sallamış oturuyor, ağzını açmıyor. Kararıp gidecek. Konuşurum. Konuşmak yok. O sadece seninle evlenmeyecek ki benimle de evlenecek. Sana kızmış, bunda benim ne suçum var? Benim ne günahım var? Konuşurum dedim ya anne. Konuşma. Sen söyleyeceksin, o yapacak. Ne haber İrem? Seni bekliyorum. Yorgunum. Uykusuzluk hastasısın Cihangir. Babamı hiç katmıyorum bile. Doktora gitmelisin. Günün yorgunluğu değil bu. Şimdi konuşmayalım mı diyorsun? Konuş. Lütufta mı bulunuyorsun Cihangir? Tabii ki konuşacağım. Telefonunu arıyorum, açmıyorsun. Niye açmıyorsun? Yanlış yerde mi aradım? Çalışıyorum İrem. İşimi yapıyorum. Baban sevinir buna da. Peki ben ne oluyorum Cihangir? Bana gelince yorgunum. Nereye varacaksın İrem? Hı? Oraya var, ben de öyle konuşayım. Eskiden böyle değildik. Ne oldu sana Cihangir? Bana özen göstermen gerekmiyor mu? Niye denemiyorsun bunu? Denemek mi? Öyle bir şey yapmıyorum İrem. Yetişmeye çalışıyorum. Her şeye yetişmeye çalışıyorum. Açsana. Baban arıyor.
İş beklemez. Babam beklemez. Sevgilim bekler. Nişanlım bekler. Babam bahçede. Hayırdır İrem Hanım? Heyheyleri üzerinde. Ne oluyor Cihangir? Yok oğlum, Topçu Hakan ne oluyor diyor. Bir şey yok baba. Korktuğumuz gibi değil. Yanındaki kız bayılmış ya da sızmış. Ya şu gerzek oğlanı Sakat'a gelmeden Katarlılara satsaydım. Sakata gelmez baba. Yarın havaalanından Katarlıları alacağım öğleden sonra. 10 yıl önce biri bana İlhan sen Katarlılarla iş yapacaksın deseydi hayatta inanmazdım. Yalan. Kısmetmiş baba. Kısmet. Öyle değil. Öyle değil. İnsan kısmetini kendi çıkartıyor. Öyle mal gibi otursam, yılların raconuyla kurum kurum kurulsam, haksız mıyım? O hesap bana gelmez. Beni akranlarımdan ayıran ne biliyor musun? Savaş sokakta olur, masada biter sanıyorlar. Oysa gerçek savaş masada yapılıyor. Ben Pekin'de fabrika açıyorsam, Moskova'da otel açıyorsam, işletiyorsam bu beni başka bir yere koyar, öyle değil mi? 40 yıl önceki o racon adamlarının sayılı günleri kaldı Cihangir. Bu bir. Her gemiden fare çıkar. Sallayacaksın. Her zaman sallayacaksın. Yok onu yapmam, bunu etmem demeyeceksin. Ticaret demek sallamak demek. Sallayacaksın. Kim bilir o fare sana gemiyi getirebilir. Bu da 2. Olur baba. Sallayayım. Sallayacağım. Konuşturuyor işte. Son bir şey daha. Bana bakınıyorlarmış. O gemi artık eskidi. Kızağa çekilmesi lazım diyorlarmış. Kim diyor baba? Hep aynı şeyi söylüyorsun. Ver adresi gidip bakayım. Biliyorum. Bakarsın. Adresi bulursam sana söylerim oğlum. Abla benim. Gel bakalım. Gel. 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 Kim gelmiş? Hoş geldin. Tamam gir içeri.
Gez oğlum. Hadi bakalım. Kapalı mı? Kapattım. Uyursan kaçta uyandırayım? 9 gibi uyandır. Uyanmazsam telefonu aç. Tamam kuzum. Annen de baban da arası uyandırma. Cihangir, sen İlhan Tepeli'nin oğlu değilsin. Tepeli seni kaçırdı ve karşılığında para istedi. Buluşma yerinde baban Eren Karabulut, İlhan Tepeli ve 2 adam tarafından öldürüldü. Babanın katillerinden biri Kavak lakaplı Ercan Saner, bir diğeri İskender Akay'dı. Bu görüntüler gerçek babanın öldürülüşünü gösteriyor. Tepeli seni yanına alıp büyüttü. Babanın katiline baba diyorsun. Nurten abla bir bakar mısın? Efendim canım. Abla doğumumda yanımda mıydın? Ben mi? Yanındaydım kuzum. Hatırladığım kadarıyla o zamanlar babanın bir astımı vardı. Hiç rahat vermiyordu babana. Evden çıkamıyorduk. Hastaneye gidemeyince rahmetli babaannenle beraber doğurttuk seni. Kucağıma doğdun Cihangir. Tam 3 kiloydun. Babamın asmını hatırlıyor musun? İsmini falan. Yok. Eren Karabulut olabilir mi? Hiç bilmem. Ne oldu? Şöyle aklıma geldi, sordum. Bir şey yok. İlahi Cihangir. Çok geç oldu, yat artık.